14, 15 años, haciendo ejercicio, se desplomó en el colegio, en un colegio, lo llevaron inmediatamente, pero en el camino murió. Un chibolo de 14, 15 años. ¿A quién no, no? Un papá agarra, deja a su hijo en el colegio, o se va, como ahora los chicos están muy maduros, se van al colegio, hace ejercicio. Ahora hay una versión que dice que en el colegio sabían que este chico tenía un llamado, denominado soplo al corazón. Ahora vamos a averiguar en qué consiste esto. Y a pesar de eso, no sé si obligaron o no a hacer ejercicio de este chico. ¿Se imaginan ustedes? Dejas a tu hijo, a tu hermanito, a tu sobrino, a tu primo, no sé, y de pronto te llaman para decirte que ha muerto, que ha fallecido. Ese es uno de los grandes problemas que hay en los colegios, la verdad. Yo no sé si en todos los colegios tienen las posibilidades de tener a un especialistas o a la gente, maestros, auxiliares, a los mismos alumnos, capacitarlos para atender en caso de una emergencia. Yo me pregunto a veces, un corte de casualidad, hacemos trabajos manuales, una caída jugando fulbito, te rompes una pierna. ¿Sabes cómo atender en los colegios, especialmente estatales? ¿Sabemos? En este caso parece que la atención no fue la más correcta. Pero en fin, eso lo dirán las autoridades. ¿Qué cosa es un soplo al corazón? Yo he escuchado en el tiempo lo que dice la gente, ¿no? No, si mi hijo ha nacido con un soplo del corazón, pero el doctor me ha dicho que es un huequito que tienen en el corazón por ahí, pero con el tiempo eso va a desaparecer. Que no me preocupe. Pero por ahora hay que estar mosca, avispa, porque algo podría ocurrir. ¿Qué es un soplo al corazón, verdad? El doctor Carlos Pino es cardiólogo del Hospital 2 de Mayo. Carlos, muy buenas tardes, gusto saludarte, bienvenido a Capital. Buenas tardes, Jesús Miguel, un gusto de estar nuevamente conversando contigo. ¿Cómo estás, hermano? Oye, Carlos, ¿es muy común el tema del soplo al corazón? Yo escuchaba a varias mamás decir, mi hijo te ha nacido con un soplo al corazón, como si fuera una moda. A mí me da mucha tristeza, sinceramente. ¿Es grave eso? Bueno, el soplo al corazón, en realidad el soplo como término es un ruido, un sonido que el cardiólogo o el médico escucha cuando pone el estetoscopio sobre el tórax del paciente, ¿no? Allá. Ahora, ¿por qué se produce este ruido, no? Mira, normalmente la sangre atraviesa el corazón y los vasos sanguíneos, es decir, los grandes vasos, aorta, pulmonar, sin hacer ningún ruido. Ya. Porque la sangre tiene un flujo que se llama un flujo, digamos, laminar, ¿no? Ya. Pero cuando este flujo comienza a tener una forma turbulenta, es cuando se escucha el ruido. Es como un río, ¿no? Cuando un río tiene mucha turbulencia. ¿Tú le pones el estetoscopio a alguien y suena como un río? Claro, es un ruido, ¿no? Te pongo el ejemplo del río, porque el río cuando más turbulento es, suena más, ¿no es cierto? Mira tú, entonces no es un huequito que el corazón tiene por ahí, una arteria inflamada, no es nada de eso, porque la gente piensa que es eso, ¿no? O sea, desde el punto de vista del concepto, es solamente un sonido, nada más. Es un sonido. Es un sonido que se detecta a través del estetoscopio, ¿no? Que lógicamente lo hace el médico o el especialista, el cardiólogo o de alguna otra especialidad. Ahora, este ruido que se escucha es porque se forma un flujo turbulento de la sangre. Un flujo turbulento. Ahora, ¿por qué ese flujo turbulento de la sangre se forma? ¿Por qué? Se forma por diferentes motivos, no necesariamente anormales. Pueden haber soplos que son, entre comillas, normales. ¿En quiénes, por ejemplo? Las embarazadas, por ejemplo, habitualmente tienen soplo, pero es un soplo que llamamos nosotros funcional. O sea, que no es una enfermedad, es solamente por el aspecto del embarazo. Es pasajero, ¿ya? Podemos decir. Exactamente, en el embarazo y eso desaparece. Tenemos otros tipos de soplos que se producen, por ejemplo, en los niños, los denominados soplos inocentes. Soplos inocentes. Tampoco son anormales. Se produce porque la velocidad de la sangre en los niños es tan rápida, tan dinámica, que produce turbulencia y uno escucha el soplo. ¿Y en el tiempo se puede regularizar esto? O sea, ¿se normaliza? Para el caso de los soplos inocentes, cuando el niño ya crece, es adolescente, mayor, ya desaparece totalmente. Eso es algo normal. También hay otro tipo de soplos que son por enfermedades, que no son cardíacas. Por ejemplo, los pacientes que sufren de la tiroides,
exactamente el hipertiroidismo, puede tener soplos también, pero no es por un problema cardíaco, sino que en el hipertiroidismo resulta que la dinámica también circulatoria es muy rápida y también se produce turbulencia y soplos. En ese caso el problema no es el corazón, sino la tiroides. Mira tú cuánta cantidad de soplos y la gente habla de un solo soplo, de esa cosita que tiene en el corazón. Ahora dime una cosa, ¿qué tan grave, hermano, qué tan grave es un soplo al corazón, tan grave como para que un niño haga ejercicio y se muera? Ya, ahora hay otros soplos que pueden ser sí de causa cardíaca. Generalmente son causados por enfermedades de las válvulas o también por enfermedades del músculo, del mismo músculo cardíaco. En este caso, si hablamos de un soplo orgánico o un soplo debido a una cardiopatía o una enfermedad cardíaca, ¿no? Ahora, eso ya lo investigamos los cardiólogos, vemos a qué se debe ese soplo que tiene un origen cardíaco. Puede ser porque una de las válvulas está estrecha o no funciona bien o está insuficiente. ¿Eso sí es grave o no es grave? Ahora, claro, la gravedad depende del compromiso que tenga cada válvula. Por ejemplo, tenemos una válvula en el corazón que es la válvula mitral. Mitral, por ejemplo. Ahora, esa estrechez puede ser leve, moderada o severa. Si es leve, siempre va a tener el soplo, pero no va a requerir ningún otro tratamiento. Y en el otro extremo, si es severa, hasta puede llegar a necesitar una intervención quirúrgica. Mira tú. Es decir, hay diferentes tipos de compromisos, desde el muy leve hasta el severo que necesita. A ver, la experiencia, ¿qué te dice, hermano cardiólogo Carlos Pino? ¿Qué te dice la experiencia? Un chico de 14, 15 años, dice que nació con un soplo, tenía un soplo y no podía hacer ejercicios. ¿Hasta qué punto esto es así? Que con un soplo no se puede hacer ejercicios. Claro. Hablando claro, sí, lógicamente, si tiene un compromiso de una válvula, por ejemplo, hablando de válvulas cardíacas, ¿no? Una válvula que está comprometida severamente, lógicamente va a estar limitado para hacer ejercicio porque con ejercicios leves o moderados se va a sentir muy cansado. Con esos pacientes se le dice que evitar hacer evitar hacer ejercicios físicos intensos, ¿no? Pero en el caso que mencionas, lo que ha tenido este chico, según la poca información que tengo, es una muerte súbita. Muerte súbita, sí. Lo que ha tenido este chico de la información se llama muerte súbita, es decir, porque ha fallecido, ¿no?, dentro de las 24 horas sin que haya tenido ningún otro síntoma. Claro, el paciente fallece. Claro. Muerte súbita cardíaca, por definición, es aquella muerte que se produce en una persona. Te entiendo. ¿no?, que sin tener ningún síntoma muere en el lapso de 24 horas, sin tener ningún tipo de problema. Y la del estribo, Carlos, la del estribo, a ver. Yo me puedo preparar para atender ese tipo de emergencias en un colegio. ¿Se puede capacitar a la gente o no hay remedio? Tiene que ser un especialista, un experto como tú. Claro. No, la muerte súbita de origen cardíaco generalmente es por una arritmia maligna y que esa arritmia la lleva al paro cardíaco, que es lo más probable que haya tenido este chico, ¿no? Que haya tenido una arritmia maligna tipo fibrilación ventricular, pero y que le ha producido pues un paro cardíaco. Caramba. Ahora, en otros países hay diferentes lugares donde se colocan los desfibriladores. Sí. Y eso lógicamente lo tiene. En España dice que es obligatorio tener en todos los colegios desfibriladores así para es, atender inmediatamente, y se entrena a la gente que lo va a utilizar esos equipos. Así es. Entonces tiene que haber una persona capacitada para que maneje ese desfibrilador, ¿no? Correcto. Primero, gente capacitada para que sepa hacer el diagnóstico, sí, pues, que esté en paro cardíaco, y segundo, que esté capacitado para poder manejar ese aparato, ¿no? Oportunamente, sobre todo, ¿no? Por supuesto, hermano. Ahora, Jesús Miguel, una cosa, lo que tenemos que ver aquí, ¿sabes qué cosa es la prevención? No mirar este caso ya después de que ha sucedido ese desenlace fatal, sino la prevención. ¿Qué hacer? ¿Qué hacer para prevenir? Debemos promover la prevención. Toda persona, por concepto, ¿no?, que va a realizar una etapa de ejercicio tiene que tener una evaluación médica. Ya sabe. O sea, esos corredores de fines de semana que corren una vez a la semana, hay que tener mucho cuidado. También, exactamente. ¿Sabe por qué? Porque basta con una evaluación de una historia clínica y un electrocardiograma para poder determinar una serie de problemas.
que no se pueden detectar sin un electrocardiograma. Ah, no me Hay diga, no tienen enfermedades síntoma. que son un poco desconocidas por el público Ya, en general, ya. pero que son las causantes de arritmias y que pueden llevar a la muerte súbita. Correcto, Carlos Pino, cardiólogo del Hospital 2 de Mayo. Te vamos a hacer caso y vamos a recomendar continuamente a la gente que tome las medidas del caso para no ser sorprendido, como este chico de 14, 15 años. Un abrazo, Carlos, muy amable. Cuídate, saludos a tus pacientes, hermano. 12:47, él es un destacado cardiólogo, Carlos Pino, del Hospital 2 de Mayo, atiende todos los días casos como este, así que hay que estar siempre a la expectativa. Son nuestros hijos, nuestros sobrinos.